Eh, bakit dyan ka Ay, magre-ref? ano yan? Hindi ka dyan magre-ref. Kuya? Be. Iyan! Uy, Dito Iyan tayo sa talaga. gilid, dito dapat. Iyan! Kasi dito yung sub. Akin! Uy! Nice cover, team! Akin! Get! Nice one! Nice one! Let's go! Fusion! Ingi tayo. Angat, kuya! Go, ate, go. Walang cheat? Nice hit. Ay, akala ko nag-cheat. Nice one. Akin. Nice one, kuya. 2-1. Isa. Good. Drop. Nice. Four. Check sana eh. Fusion. Check ball. Nice one. Check ball. Basa! Go. Hindi. Wala. Hindi namin call. May referee. Hindi namin call ha. Sigaw naman kayo ng touch pag na-touch nyo yung block. Get! Ay! Hindi. Nasa gitna eh. Go. Gitna? Go. Okay lang. Gawin natin ha. Kuya Chan. Kuya Christian. Go. Zone 1, zone 6. Get. Nice one, te. Nice one. Gobel, follow-in mo. 4. Get. Nice one natin. 5. Nice. Fusion. Shot serve lang. Go lang kuya. Pag may tiwala ka, kaya kita. Charis. Mabuti nga Robert Hindi, to pag eh. sa fight. Kung yung tabla, Fight. masakit din lalo. Nice serve. Kitna. Shot. Go. Over lang, te. Sorry, te. Depensa! Let's go! Akin! Dito ka, team. Yung kabilang line na. Sorry, double sub agad sila. Ate! Over lang. Nice one. Balik sa angle. Ay! Okay lang. Team! Nice one. Huwag ka na lumayo sa likod. Mahilig mambasag ng block yung si Toby. Ako maglolong doon. Oo, ako bahala doon. Mahilig siya mambasag ng block. Basag sa akin yung itlog mo later. Go. Mali mo. Ate, nice one. Inside! Go. Reset natin. Let's go. Walang laro ang sister ko ngayon. Ngenge boom. Let's go, tatlo lang ha. Get. 5. Nice up! Check ball. Dun, kabila. Depensa lang! Nice! Wala, outside. Let's go! 1, 2! Vision! Nice one. Ano? Bill, dalawa lang. Let's go, 7-5. Nice one, Bill. Hey! Fusion! Nice serve, be.
Ano yung score, kuya? 7-6, isa na lang. Ate! Ate, go, go! Akin! Go, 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 ate! Nice! Narito kayo. Ah! Watching! Fusion! Ikaw na bahala doon ah. Sorry, Ben, layo. Let's go! Apa. Ako bahala magabate. Nice serve. Rote! Wala pa, hindi pa naangat yung bola. Fusion! Ah, hindi! Hindi! Misconduct, misconduct. Hindi mo siya isumpa! Ay! Akala, gawin mo kayo. Okay lang, be. Nakarma naman. Nakarma naman. Doon. Ay, yes, thank you, team. At ikaw nag-receive ngayon. Target ako na ni ano na. Let's go tayo. Kabilang gilid ah. One pass lang, guys. Go tayo. Nice one. 5. Hingi talaga siya. Ay, shit. Shit. Huwag mo harangan yung area ko. Get. Go. Nasa si go. Yung bata! Sa pa. Sister ko! Isa lang. Kuya Luis. 8, 9. Get, team. Get, go yan. Check ball. Go. Fusion! Bawi serve! Kuya, ganyan ang laro natin. Tama lang yung kanina. Okay, cover lang sa cover. Get! Outside! Fusion! Nice one. Nice call, dear. Te, pag late blockers, usod ka. Ako na sa butas. Kanina. Go, te. Okay lang yan. Nice one. Nice up. Get! Ah! Fusion! Ninang serve lang tayo, Ninang. Layo ah. Aray. Ikaw na magpo-persevere sa atin. Pag wala ka receive, ako naman. Charot lang. Baba! Roll! Cover! Check ball. Go! Akim! Fusion! Kefe! Lamang kami nga. Wow! Chares. Balik agad, Nina! Balik agad! Yes! Fusion! Welcome to St. Peter! Go, 4-1. Cause of death. Set. Nice serve nang! Balik agad, Ninang! Balik agad! Yes! Watching! Fusion! Go, boys! Go, boys! Another death certificate. By set. Nice serve nang! Back set. Nice!
Hey! Rupa hindi! Nice block yan! Balik mo. Ninang, balik agad, Ninang! Baba! Roll. Nice! Netat! Let's go! One team! Fusion! 7-1? Magulo na sila, guluhin nyo pa. Parang baba ng gitna. Go, boys! Todo na yan. Nice, Ninang, baba agad, Ninang. Ninang, nice, Nice, one! Ay, tabi! Nice Sabay, cover! sabay! Bigyan mo ka. Dito ka kasi. Nailang tuloy ako ng run up. Nice deck. Basta baba ka lang Kuya, agad kuya. pagbalik mo, Ninang. Kasi maganda kunin yung follow niyo kasi puro ikot. Nice kuha, oh. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Kuha. Nice. Iset mo ang ball. Okay lang. Bawiin natin agad. Bawi agad. Go lang, sister. Bawi agad, dahan-dahan. Ilan? Dito kayo sa gilid. 7-3? Ako, si Valentin. Out. Outside. Nice! Fusion! Kala ko hindi nakaplay. Drop ball ako, ha. Drop. Ay, shit! Ay! Bawi. Nice target, Basag kuya. na binabasag pa. Hoy, ang lawak ng outside na! Team target ka, ha. Isa kaya. Nice up! Cover. Go. Cross. Get! Nice one, team. Go, over. Stay, Bill, stay! Baka igit na yan, Ay, Melandra. Yeah! Fusion! Nice one, Vic. Diba? Stay! Nice block din, nice block. Saan ka nilalamunan ko? Get! Ay! Bakit mo binomba ko? Kuya, ba't parang nasuntok? Okay lang. Wala akong ganap sa loob. Okay lang yan, maganda ka pa rin. That's the important. No. That's unfair. Let's go. Float. Pipe. Liparin mo. Hey! Nice one. Pagod na. Toro. Ian, service! Wala akong ganap sa loob. Nice serve. Cross! At puta. Tama yung posisyon mo. Akin, Pagbuka akin. yung blockers, dun ka. Ang anong dami? Mabaho na. Sino block? Shit, ito na yung ano. Akin kasap yung ba bet. akin? Get. Nice Nice. up. Pipe. Yes! Get Out! Outside! Fusion! Be. Pag nagka-receive ka, takbo agad. Naiilang ako sa hindi ako makapag-bite. Wajing ganap si Watts sa loob. Go! Oo. Nice. Labas! Ah! Fusion! Doon ka ha, nasa mahaba ako leche. Ano Is it 22-16? 22-16? Let's go, last 3 tayo, last 3.
To the unknown. Go, depensahan natin agad. Hello! Dun. Floater floater. Short ball. Ay! Good! Bill! Ako na sana pa sa good eh. Bill! Guard, may audience! May audience! Short, Olivi. Pipe. Nice! Vision! Nice one, ate ko. Serve mo na. Nag-enjoy ka sa harap. Nag-enjoy ka sa harap. Tang-ina ko eh. Shit, serve lang. Serve lang. Serve lang. Ah! Fusion! Nice one, Ben. Isa na lang. Mag-block. Same time run na. Bawi depensa, Go, bawi go, go, go. depensa. Isa. Sorry, sister! Para sinusumpa ka ni Mojanak. Para matatawag na ako. Let's go. Error. Get! Kuya! Ay! Kuya, mag-call ka naman ng help para takbo ko agad. Oy! Isa na lang yan. 4. Uy, last one tayo na. 24-19 or 20. Get! Kuya! Get! May ano kanina, kunang. Go, kuya! Uy, isa na lang yan. Let's go! Can you do a TikTok? Nice one. Can you do a TikTok? O, Blight, mag-ingay ka na, Blight. Get up! Nice one! Yan na, nag-iingay siya, may nag-iingay siya. Ah! Yan, mas agad na may make. Nice serve! Nice service, kuya. Nice serve! Ah! Get it! Cover! Ay! Good ball. Chance, bet. Oh, Sige, bet. yeah, Muna nice nasa yun one. eh. Sige, bet. Isa na rin! Ah! Nice set, kuya. Nice one. Sige lang, kuya. Ano yan? Let's go! Walang pasa. At abo siya ng Santana? Ay, shit. Kaya mo yan, be. Inside. Inside! Bakit bitin na bitin yung pasa ko ngayon? Inside! Huwag kayo ano? Hindi maabot yung mga pasa ko. Naiinis ako. Nice serve! Kala ko Let's go, din let's kayo, go! kala ko Nice kayo. one, nice one! Buti na hindi pinalo. Taas lang. Taas lang, guys! Ako na yung tumalsik. Go, Nenang! Nenang! Akala ko tumalsik yung mic.
It's okay. Nice one, Ninang. Nice one, nice one. Usap lang. Nice one, Christian. Nice one, Sister Bloom. One team. Fusion. Nice one. Nice one, kuya. Perfect yun. Nice one, be. Naiilang ako sa mic. Tapong ko to. Nice serve. Outside. Outside. Nice one. Lab Go. check ball. Lab check ball ng puso ko. Check ball ng puso ko. Gali mo, ha? Check! Naiilang talaga ako dito sa mic. Nice one. Okay lang. Let's go. Tatapon ko na lang to. Hindi, okay lang. Nice one. Fusion. Let's go. Nice one, be. Bi, ikaw nga magsuot nito. Gusto mo ba? Wait lang. Sige lang. Not over. 4. Let's go. Fusion. Nice one. Blight, malawak yung gitna, Blight, ah. Pag nagbablock lang ako, be. Pag nagbablock lang ako. Ah, sige. Okay lang. Let's go. I'm so... Ah, guys. Okay lang yan. Let's go, guys. Alaga. Hard serve. Nice up, kuya. Yes! Nice serve, Nenang. Go, team. Go, Nenang. Oh, 4. Drop it! Nice one. Taas! Oy. Usap. Nice one, kuya. Let's go. Go, Tiling. Nice one, Sister Bloom. Sige lang. Good intention. Wrong accusation. Cause of death. Cause of death. Fusion! Let's go, kuya! Go! Nice goal, kuya. Yung gitna natin, ha, mabubutas yung gitna natin pag nasa dulo tayong dalawa. Go. Kasi dulo din ako, eh. Taas ang blight! Sorry. Sabi mo kung go mo o hindi. My bad. Sorry. Sorry. Ay, mataas. Mother, sorry. Ino mo? Tayo na yun, Ben. Anong ano sa kanya? Ang pagkakataon.
Bakit? Sino sila? Nilak ko yung door. Nilak ko nga yung door. Ay, bakit hindi magbablock? Hoy, tara, let's go. Nice one, Ay, nice isa tayo one. ah. Oh, sister, bawa ko. Parang wala kang energy to sister. Wala akong tulog eh. Taas lang, Jill! Wala na, double na. Okay lang. Nice one. Bang- Fusion. Let's go, Nanang! Yes. Check mo, Nina. Next talk. Hoy. Ilapag March. Okay, blind. Nasakti. Wow! Ang haba. O, balik mo sa kanya. Paluin mo. Ah, shit, not Wala, over wala. na. Sabi ng matalo, anong masasabi mo? Because of that. Friendship, gusto mo na sa amin, hindi na kami matalo. Oh, adjust. No more now! Ay, shit, inside! 4! Out! Outside! Bimpo mo. Tuhon mo ng pasok. Bimpo mo, Nay. Bimpo mo, Nay. Walang first ball. Bimpo mo, Nay. Labag mo yung padaanin mo May sa contact. akin. Ah! Itayo niyo yan. Be! Let's go! Nice save. Oh, sa'yo na. Nice one! Nicer. Nice one. Yes, we can do a TikTok now. Nice one by sister. Pag na-block ko yung cover mo yun. Kaya nga nandito na. Nice one, nice serve, Bell. Paano? One team, fusion. Jet, Ano po pa, no? Archer siya, Archer. Well, mage ako. BBT, Babity Blue. Cinderella. Mia na nakaano, gatot kasha. Correct. Chance. Nice one! Fusion. Let's go! Nice one. Go, Ate Ili. Ay, bantay dito. Go, let's go! Bantay. Ay, nagugulat pa ako sa mga pangyayari. Nakakaya ka mo sila sa short. Nagugulat na ako sa mga pangyayari na. Bantay dito. May service, Bilch!
Oh, Ay! Ayan! Nice one, nice one. Ang layo, Bes! Sinugal ko yung buhay ko doon. Yung setter yun! Hindi mo pagalitan. Hoy, wag yung phone ko. Hindi pa ba hindi ba? Wag yung phone ko kasi may nakasaksak na microphone. Let's go, let's go. Roll! Taas! Isa pa! Sa akin, be. Ako ba kaka-service? Ah! Ilan na to? Oh my gosh. Sige, please. Nice one. Go, Bill! Ilan mo? Shit! Oh, good! Oh, kita niyo yun. Panain mo, panain mo, panain mo! Nasa A-serve lang. Ay, wala kang gawa pagka ano, nakakapatay sa harap. Ganun na! Meron kang iba. Nice serve! Ayan, first time mo mapagod ulit. Arte mo. Marinig din. Pagod na si Ninang ulit. Bilis pa. Oh, drop! Oh, ikunin pa! Labas! Uy, ang ganda nun! Paluin mo! Oh, shit! What a rally we have! Go! No! Yes! What a rally we have! Yudora na nakabak! Yudora na naka-Franco skin! Nice service, Nina. Bill! Oh, shit! Good, good, good! Outside! Flat ball na. Hinado ka, ha? Ayusin mo yan. Lahat ng palo sa'yo, ha, guys? Palong palo si Bill. Hey, Mason! Nami-miss gender. Aray! Cost of gender. Good! Nice one, Chan! Ah! Nice one. Nice one! Magdad ka sa kabila, magdad ka. Ayun na dahil ayun. Nice service, Nino. Friendship! Buti na dito sa friendship. Magay ka muna dyan. Hi, guys! Go na nang! So, it's a set point right now, set point. Ooh, got slide up by two cat. What a dick. Oh, free ball! Free ball! Hey! Go! Cost of death. Kuya, dapat sa akin na lang eh. Not over din yun. Go na Nice nang! try. Go na nang! Si team. Nice one, team. Sakit ang buong katawan ko. Oy, yung paa! Get! Oh, nag-effort ako dun ha. Nag-effort ako. Laking para patangtalakan ako. May nakaharang. Layo ng inabol ko dun. Guys, ball control! Last one, guys! Boy control. Nice one, be. O, tapos mo na. Let's go lang! What a fast play!
Let's go, haba! All good, all good. Nice one. Ang galing ni Toby Benny. Di kanina nandun ako. Di na Taray ni pinapal Toby, ba may ng variant ball? na yung palo. Let's go, let's go. Okay lang yan. Gusto ko ah. Go lang. Kanina nandun ako. Ayaw niya dalhin yung bola doon. Di Kaya ba? nila yung Oh, best. dahan-dahan. Kuminantan mo kasi siya. Putangin na mo. Akin na. Nice one. Oh, dahan-dahan. Sige lang, kuya. Friendship, dito ka! Ano to? Go serve! Nice one. Much better, Dayan. Let's go, Dayan! Akin yun, kuya. Akin yun. Akin yun. Makakahabol kaya ang team na 4-0 na. Kuya, nakakabal na naman sila. Galing nyo. Error uli, error. Sige, team. In! Patayin nyo, be. Patayin nyo, be. Sige, Chan! Wala, four. Wala, good pa yun. Nandito sa Sige lang, nice try. Four. Oh, kalma lang, guys. Si Manyalak Chill, may chill, check. Chill. Now serving. TikTok. Go TikTok. Kuha lang. Nice one. Puta ka! Palo! Labas! Nice one. O, depensa, balik! Nice one, Pig! What a rally we have. Get, be. Nice kuha! Big! Pig, let's go! What a rally. Now. Easy ball lang! Aray, block. Block, kuya. What a rally we have. Tagal ha. So, ayun guys, we won again. What a rally we have. So, you know. Aray, kuya. Marunong ka naman pala mag Kaya nga eh. Ano masasabi mo sa game? For that set, for the last set, that was Ayoko sa'yo, naka-English ka. Kaya naman pala magpa-check ball. Ganun na lang gawin mo. Ah, okay, sorry. Oo. Kaya naman pala lumipad ng mataas tapos pa-check ball. Sino ako ba? I-check ball mo na lang lagi mataas yung mga Hindi, blocker. yung isa niya kanina mababa yun. Ay, oo. Sa bagay. Depende din sa iba-iba rin yung set. Oh my God. From Las Vegas. Hi guys! So, just so you know guys, 2-0 na ang game namin. Kailan kaya sila mananalo sa amin? Alright. Partida, yung sister ko lasing pa. Nice Nice up! one! Hindi ko isa libero na. Good, good, Ay, good! masisipa yung pes mo! May kagaya ka ha! Quick Butoski na din yung friendship ko ha! Na-adapt mo na! Shurak ba yan? Yung mukha mo lapit ng paa. Chet, I Ken. Ha? Ayan. Galing, teka po ako. Out. Eme. Adjust lang. Oh. Okay na, Ken. Okay lang yan. Lean from Las Vegas! Models. Do you like my platforms? Ay, bawal yan! Pwede yan, batok. Nice up. Huy! Nice, balik ka dun. No setter! Ah, shit! Wala, pina-check ball. May rule. Uy, oh, wala tayong score. Nails to. Sipat na sa dulo lang. Saan? Dahil sasabi ako dun sa kanila. Ay, perfect. Ay, binombat. Outside. Nice one. Two shot.
Ano? Limping ka na. Gilo ako dun. Drop ball lang ako dito ah. Ay! Tapyok, kuya! Harap! Akin na! Akin na! Over na. Nice one, Modge. Good! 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 Child! Habol! Habol! Get! Over na, kuya! Over na, kuya! Nice one. Get! Akin na ako, Modja! Ah, shit! Ah! Houston! Pagod ako! Ganunin mo na lang. Ingat ka lang, baka mamalifting ka. Close mo na lang next time. Oo, pero... Inside. Hoy, ikaw na. Ay, sobrang angle yung palo niya. Napagod ako dun sa rally na yun. It's a long. Kuya, ikaw na bahala sa long balls? Oo nga eh. One pass, guys! Yeah! Nice one! Houston! Ilan score? Ano yung score, kuya? 4-3? Shit! Good! Ay! Sayang, sayang, sayang. Nice one, nice one. Ang bilis. Sarap na umupo, bakla. Napagod ako sa rally na yun. Pababa naman ka. Tapos ping-pong kayo. Kakatayo mo lang, nasa floor ka na ulit. Get! Angat! Oh! Overreaching! Nice one, Kuya Jazz! Ano masakit sa'yo, Caps? Bakit? Huwag ka na daw mag-school bukas. Di ka... Holiday ka na. Start bukas? Galing Go, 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 mo. go. Dalawa, dalawa! Taas mo kasi yung clearance today. Get, get! Nice! Ay, shit! Go, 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 go. Tatlo, tatlo! Shit. Back row, back row, back row. Sayang, di mo nakuha, kuya. Outside, te! Outside na ba? Taas. Get. Nice one. Cover ka! Cover! Cover! Ay! Isa. Reset, reset na. Ilan to? 9-4? Go, go, go. 5 points! 5 points, guys! Help, help, Okay, okay. help! Balik ka agad, kuya. Get! Kuya. Ay! Kuya! Help! Go, Dre! Get! Ay! Over! Nangyari sa inyo dalawa. 10-4. Lamang sila. Isa lang, guys. Isa lang. Sila. Oh. Puta. Pala pinalo ko na.
Let's go, Modge. Ikaw na tatargetin yan. Modge. Vision! Come on. Oh. Nice one. Parang ikaw sa target ng lahat. Hindi ko ba talakan? Gitna. Get! Akin na! Adjust Chan! Baba, team. Out. Vision. Go. Okay lang. Ikaw pa. Sana all lutang. Ikaw bahala sa angle, ah. Get! Kuya, atras ka agad. Anak ko ya? Bebe, pag 7-1? middle na, ikaw na bahala doon. Doon lahat yan dadaan. Ako bahala dito. Pero kasi ito yung nag-aalangan ako dito. Labas. Go, nakaisa siya na. Nakaisa siya! Naisahan kami, ha! Si Ulo. For For friendship. Floater, ha? Akin na. Check ball. Ah! Wala pa, 12 pa lang. Let's go. Anong... Wala nag-cheat. Kisho. Sorry na kung malayo yung set. 18-12? Out! Outside! Wala. Mababa yung blocker. Ano na kuya? Wala, late si kuya. Tatlo, Chan. Nice one. Ay! Hindi, kasi pagbagsak 13, natin, Ben. parehas tayo nakaganon. Parehas tayo nasa ere, be! Parehas tayo nakaganon sa ere. Sino nag-serve? Buti na pagbagsak tayo, parehas nakaganon. Ay! Good. Go. 9-4. Nainis nga din siya. Wait. Yes! One team. Fusion. Masakit pa? Mag-cool down ka after. Nice move. Good. Tara, bigayan sila ng diaper. Nice one, te. Ganda. Shit! Hi, Lawrence! Ang ina ni Lawrence. Akin. Hindi nyo tinaas! Galing mo, ha? Good. Nice! Hoy! Ay, madaya si Toby! Toby, amin tayo, Toby! Bakit? Net-touch ka na. Pumasok siya! Di na, ipularo mo na. Nice one, idol! Oy! Ah! Nice dig check. Nice one! Ano oras na? Po. Ano? 7:52. Long ball pag ano, gitna ah.
Oh, Chat mo na lang sa akin yung sasabihin ko. hindi mo ko Stop mo sisihin. na lang. Ikaw blocker doon. Yung about sa third week. Natapat pa ako sa Kakaserve mo Jablo. lang ba? Natapat pa ako sa Jablo. Let's go. Out. Sixteen, 13. Tatlo lang, Che. Please, master. TikTok? Ay! TikTok? Up, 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 up! Cover. Cover, cover! Nice one, Set mo, team. set mo, set mo! Shot ang ganda. Ah, shit! Ba't hindi mo inabot? Nakita ko yung kamay mo. Nice cover. Bakit? Sa inyo, be? Sa kanila. Ano ba yun? Ay, wow. Like sugar in my tongue. Tongue. Ay, Jump serve ka nga. be. TikTokeris nga siya. Jump serve. Jump serve, jump serve. Jump serve, jump serve. Nice one. Go. Inside. Nice one, nice serve. Par out yun eh. Ate, ang taas naman ang ulo ko kasi, tapos umiikot yung bola. Bakit? Pag ganun kasi. Wow ha. Parang ulo ko target ni Lawrence ha. Nag-expect ako sa akin eh. Inside. Okay lang Sayang yung tropa. service specialist na. Sorry. Hoy! Fertile ako nag-draw. Ano? 9-5? Jump serve nga din siya. Ay, shit. Oh, yeah! Yeah! One team. Fusion. Baila Morena. Bakit mahiyain? Okay Tatlo lang, Bill. Sakit na ng katawan ko. Shit! Good! Ay! Nice one. Si Uloch. Target ako ni Uloch. Hindi ka Target ako ni mapapagod French. lately. Modge, ikaw nga target ka na. Okay. Ala, hindi pa kinuha. Ano? Akin. Kali mo, ha? Short. Good. Over na. Depensa. Ay, putang ina mo. Ate? Hindi ko instant. Akala ko ikaw bahala sa light. Okay lang. Bawian natin. Okay. Dapat pala dumulo muna ako. Hindi mo kakainin yan. Sa iba. Out. Okay. Nice game, guys. Kala ko ba last point na yun? Ira, that was the last. Ganda mo. Okay, servicean lang daw. Shit! Ano pa masasabi niya sa team niyo ngayon? I'm tired.